Dominica quinta pasque. Salvete fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio, sancti evangelii. Secundum Ioannem. In illo tempore, dixi diesus discipulis suis. Ego sum vitis vera, et pater meus agricola est. Omnem palmitem in me non ferentem fructum, Toliteum et omnem qui ferd fructum purgat eum ut fructum plus afferat. Iam vos mundi estis propter sermonem quem locutus vobis. Manete in me et ego in vobis. Sic palmes non potest ferre fructum a seme tipso, nisi manserit in vite. Sic nec vos nisi in me manseritis. Ego sum vitis, vos palmites. cui manet in me, et ego in eo, ic fert fructum multum, cui asine me nic potestis facere. Si quis in me non manserit, misus est foras, sicut palmes, et aruit, et coligunt eos, et in inem mitunt, et ardent. Si manseritis in me, et verba mea in vobis manserint, quod cunque volueritis petite et fiet vobis. In hoc glorificatus est pater meus, ut fructum multum aferatis et efficiamini mei discipuli. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Yo soy la verdadera vid, y mi padre es el labrador. A todo sarmiento mío que no da fruto lo arranca, y a todo el que da fruto lo poda, para que dé más fruto. Vosotros ya estáis limpios por las palabras que os he hablado. Permaneced en mí y yo en vosotros. Como el sarmiento no puede dar fruto por sí si no permanece en la vid, así tampoco vosotros si no permanecéis en mí. Yo soy la vid, vosotros los sarmientos. El que permanece en mí y yo en él, ese da fruto abundante, porque sin mí no podéis hacer nada. Al que no permanece en mí lo tiran fuera como el sarmiento y se seca. Luego los recogen y los echan al fuego y arden. Si permanecéis en mí y mis palabras permanecen en vosotros, pedid lo que deseáis y se realizará. Con esto recibe gloria mi Padre, con que deis fruto abundante. Así seréis discípulos míos. Palabra del Señor: Egoi mi ge <coughs> ampelos he aleciné, cai hopater mu joge orgos Pan clema en emoi me feron carpón, aire y auto, Caipanto panto carpón feron, cazaire y auto. Χινα καρπών πλέιωνα φερε. Εδε χυμείς καθαρόι εστε δια των λόγων χον λελάλε καθυμίν. Μέινατε ενεμόι καγό εν χυμίν. Καθώς το κλέμα ουδύνα τα η καρπών φερείν τού, εάν με μένε εν τε αμπέλο. Ούτως ουδέ χυμείς εάν με ενεμόι μένετε. Εγώ είμαι η Χεάμπελο, στα κλέματα. Χωμένον ενεμοί εμώ η καγό εν αυτό, ούτω φέρε η καρπών ότι χωρί εμού ουδύναστε ποιέν ουδέν. Εάν με τι μένε εμπλέθε έξω, ω το κλέμα, καϊ εξεράνθε, καϊ συνάγουσιν αυτά, καϊ αϊστοπύρ μπάλουσιν, καϊ καϊέιταϊ. ean meine te ene kai ta remata mu en humine meine, ho ean thelete, aitesaste, kai genesetai tai humin. En tuto edoxaste ho pater mu, hina karpon polun ferete, kai geneste e moi mathetai. Ho logos tu kyriu. Dominus vobiscum, Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.